newyddio. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron. Ni'n gyflwyno'n hamser i ti. Ni'n gofyn i ti dywallt ysbryd arno. Mae chi'n harwen ni yn ein haddoliad. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni dechrau trwy gannu'r Emirif 240 o gariad a'n feidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. Cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth sef pechod dan droed. 240 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aliniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cyfarfod gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis sy'n cael ei gynnal nos Iau yma, Ebrill 19. Felly nos Iau yma, hanner awr 7 drws nesaf yn y neuadd fydd ein cwrdd gweddi misol. Yn hoedfa nesaf pan awn Sul hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd Emirif 250.
darlleniad o epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, 1 Corinthiaid y 3 bennod, yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 1 Corinthiaid 3 ar adnod gyntaf. Am y fi frodyr ni allwn lefaru wrthych megis wrth rai ysbrydol, ond megis rhai cnawdol, megis wrth rai bach yng Nghrist, mi aroddais i chwi laeth i'w yfed ac nid bwyd, canys hyd yn hyn nis gallech ac nis gellwch chwaith eto yr hawron ei dderbyn. Canys cnawdol ydych chwi eto, canys trafyddon eich plith chwi gen figen a chynen ac yn bleidio, onid ydych yn gnawdol ac yn rhodio'n ddynol. Canys tra dywedo un, mae fi ydw i feiddo Paul ac arall, mae fi yw i feiddo Apollos, onid ydych chwi yn gnawdol. Pwy gan hynny yw Paul a phwy Apollos, ond gweinidogion trwy y rhai y credasoch chwi ac fel yr rhoddes yr arglwydd i bob un. Mae fi a blenais Apollos a ddyfrhaodd, ond Duw a roddes y cynnydd. Felly nid yw'r hwn sydd yn plannu ddim, na'r hwn sydd yn dyfrhau, ond Duw, yr hwn sydd yn rhoi'r cynnydd. Eithir yr hwn sydd yn plannu, a'r hwn sydd yn dyfrhau un ydynt, a phob un a dderbyn ei briod wobr ei hun, yn ôl ei lafer ei hun. Canys cydweithwyr Duw ydym ni, llyfrwaith Duw, adeiladaeth Duw ydych chwi, yn ôl y gras Duw a roddwyd i mi megis pensau'r celfydd, mae fi osodais y sylfaen ac y mae arall yn goriwch adeiladu, ond edryched pob un pa wedd y mae yn goriwch adeiladu. Canys sylfaen arall nis gall neb ei osod, heblaw'r un a osodwyd, yr hwn yw Iesu Grist. Eithyr os goriwch adeilada neb ar y sylfaen hwn, air, arian, meini, gwerthfawr, coed, gwair, sofl. Gwaith pob dyn a wneir yn amlwg, canys y dydd a'i dengys, o blegyd trwy dan y datgydd ef, a'r tân a braf waith pawb, pa fath ydyw. Os gwaith neb a erys, o'r hwn o'r uwch adeiladodd ef, fe a dderbyn wobr. Os gwaith neb a losgyr, fe a gaif golled, eithyr fe ei hun a fydd cydwedig, eto felly megis trwy dan. Ond i wyddwch chi mae teml y Dduw ydych a bod ysbryd Duw yn trigo ynoch. Os llygra neb deml Dduw, Duw a lygra hwnnw, canys sanctaidd yw teml Duw, yr hon ydych chwi. Na thwylled neb ei hunan, o does neb yn eich misg yn tybyd ei fod ei hun yn ddoeth yn y byd hwn, bydded ffôl fel y byddo doeth. Canys doeth hineb y byd hwn sydd ffolineb gyda Duw, oherwydd ysgrifenedig yw, y mae fe yn dal y doethion yn ei cyfrwystro. A thrachem, y mae'r arglwydd yn gwybod meddyliau y doethion mae ofer ydynt. Am hynny nawr foledded neb mewn dynion, cynnes pob peth sydd eiddo chwi. Pa'n bynnag ei Paul, a'i Apollos, a'i Cephas, a'i'r byd, a'i bywyd, a'i angau, a'i pethau presennol, a'i pethau ddyfod. Y mae pob peth yn eiddo chwi, a chwythau yn eiddo Crist, a Christ yn eiddo Duw. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o Dduw unwaith eto am fraint arall i gael dod ger dy fron ac i ddod unwaith eto i di ac i geisio dy wyneb di, geisio dy ddyrchafu di i ni yn ymwybodol o'n gwendid a'n methiant aml. Ond eto Dduw ein dymuniad yw i ddod i addoli di, dy foliannu di, ddyrchafu dy enw ac i ni yn gofyn y byddi di yn ein helpu yn hyn o beth, y byddi di yn ein nerthu ni yn ein haddoliad, yn ein harwain ni yn ein haddoliad. O Dduw, y bydd ein haddoliad yn dyblesio di. Na fydd na y falchder yn ein haddoliad, na fydd unrhyw ymgais i ddwyn y clod, i denu sylw atom ni yn hunan. O Dduw, i ni mor ymwybodol o'n tueddiadau i geisio dod â rhyw fath o sylw atom ni yn hunan. Ni yn gofyn o Dduw, nid dyma fydd yr achos y diwrnod hwn, y byddwn ni yn dymuno i ti cael y mawl a'r clod yn llwyr. O Dduw, wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni gyhoeddi dy air, wrth i ni alw ar dy enw a bydd y cyfan mwyn cael dy bresenoldeb yma, mwyn cael mwynhau dy gwmnïaeth, mwyn i ti cael dy ddyrchafu. Helpa ni yn hyn o beth o Dduw, i ni yn cyffesu ein gwendid a'n balchder ac yn gofyn i ti o Dduw i rhoi dy dymuniad hynny yn ein cylonau mwy nag unrhyw dymuniad arall. A hynny o Dduw i fod yn wir nid yn unig yn ystod ein hoedfa, ond trwy gydol y dydd a trwy gydol ein bywydau, a bydd ein dymuniad yw i dy ddyrchafu di ac i ddangos i eraill ein bod yn eiddo i ti. O Dduw, i ni yn
cyflwyno'n glad I ti unwaith eto ac yn gofyn I ti dri garhau wrthym. Ni'n gofyn am yr heini, ni'n dod ar ei traws yn ddyddiol yn ein bywydau. Gweddio Dduw yr wyt ti'n barod wedi gweithio ar galonau'r rhai ac y byddu di yn rhoi y geiriau a'r doethineb I ni I ddelio a pob un sefyllfa. Byddwn ni yn manteisio ar bob un cyfle I ddweud amdana ti. O Dduw I ni yn gofyn am ddyddiau lle bydd pobl yn dod ac yn holi am ffordd iachawdwriaeth ac y byddant yn holi oherwydd ei bod yn ceisio. Ac o Dduw wrth geisio y byddwn ni yn cael y fraint o'i gweld yn dod I bwyso arna ti. O Dduw I ni felly'n cyflwyno yr oedfawn sydd ar hyd y lled ein gwlad a'r byd yn gofyn I ti ymuno gyda dy bobl i'n harwain I yn ein hyddoliad I dywallt ysbryd arno gad I bob yr un ohonom deimlod a gosatrwydd yma wrth ein hochrau ni o Dduw y byddwn ni yn teimlo dy fod Ti yma y byddu Di yn ein helpu ni yn ein sefyllfaoedd amrywiol beth bynnag yw ein cyflwr ni yn gweddio bydd ysbryd Di yn ar waith ac y bydd y gair bydd na rhan o'r emyn efallai bydd na ryw ran o'r oedfa fydd yn cyffwrdd a'n cylonau os oes angen argyhoeddi o Dduw I ni yn gweddio y byddu Di'n agor llygaid mwyn cael gweld I pechod os oes angen ryw galondyd I ni yn gweddio Dduw byddu Di trwy nerth yr ysbryd glân yn dod â chalondyd I enaid sydd yn drwm felly o Dduw tyrd gweithio yn ein plith nertha ni nawr diogelan hamser yma I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad Dewch ni ganu am unrhyw 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth dy ddor, erioed mae dy drigaredd ddiddiwedd I mi'n stor. 524 gen I sefyll i'w chanu.
Byddwn testyn o'r epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, y drydedd benod ac adnod 11. 1 Corinthiaid, penod 3, adnod 11. Cynnes sylfaen arall, nis gall neb ei osod, heb lawr un a sodwyd, yr hwn yw Iesu Grist. Mae Paul yn delio a phroblemau ymhlith y Corinthiaid. Gyda chi ail ddarllen yr 2 adnod gyntaf i chi. Dyma i chi geiriau. Dychmygwch petai rhaid i ni ddweud geiriau fel hyn i'r eglwys heddiw. Petai ni'n dweud mewn capel arall, efallai yn pregethu i ffwrdd, falle bod yn haws wneud hynny, ond petai chi'n cael eich bugail, y gweinidog, yn pregethu i gapel eich hun, ac yn dweud y geiriau yma, dwi ddim yn fath o oes sydd yn derbyn unrhyw eiriau fel hyn. Dychmygwch petai ni'n dweud hyn wrthoch chi. Am y fi frodyr, ni allwn lefaru wrthych megis wrth rai ysbrydol, ond megis rai cnawdol. Megis wrth rai bach yng Nghrist. Mi aroddais i chwi laeth i'w yfed, ac nid bwyd, canis hyd yn hyn, nis gallech, ac nis gellwch chwaith eto yr awr hon ei dderbyn. Canis cnawdol ydych chwi eto, canis trafyddon eich plith chwi gen figen, a chynen ac yn bleidio, ond nid ydych yn gnawdol ac yn rhodio yn ddynol. Nawr, dyna i chi dweud. Dyna i chi eiriau eitha llym. Maen nhw'n eiriau o ras hefyd achos mae yn cydnabod ei bod nhw yn Gristnogion. Bod e wedi gweld prawf bod na fywyd yno. Oedd yn anodd yn yddiau Paul, pan yn gwynebu problemau fel hyn, fel ac yma hi yn anodd heddi. Ond fel dwedes i yn yr achos yma gyda Paul, gwel ei bod wedi credu, ond yr hyn i ni'n darllen yn nes ymlaen yn y benod yw nad dydyn nhw ddim wedi adeiladu ar yr hyn yr oeddent wedi ei dderbyn. Doedden nhw ddim yr hyn dylsyn nhw fod. Adnod 12, adnod 12, eithir, os goriwch adeilada neb ar y sylfaen hwn air, arian, meini, gwerthfawr, coed, gwair, sofl. Ac felly roedd yma'r cwestiwn yn y modd yr oedden nhw wedi adeiladu ar yr hyn yr oedden nhw wedi gael, wedi brofi. Nawr, mae mor bwysig i'w gofalu am yr hyn sydd fwyaf pwysig mewn bywyd. Beth yw'r peth pwysica mewn bywyd? Yw ein proffes ein bod ni'n blant i Dduw. Does dim byd pwysicach. Does dim byd pwysicach mewn bywyd nac i ddod i gredu. Dyna yw y peth pwysica. Petai chi'n sôn am eich aelod eich teuluoedd chi, chi'n dymuno'r gorau iddyn nhw, chi eisiau nhw lwyddo. A'r holl beth yna, mae hwnna'n wir, i chi wastad yn dymuno, i chi'n dymuno fydden nhw'n hapus. Mae'r holl beth yna yn wir. Pan i chi'n edrych ar eich plant a gwahanol aelodau o'r teulu, i chi'n dymuno. Chi ddim eisiau gweld neb yn drist. Chi ddim eisiau gweld neb yn methu, ac felly os ydyn nhw eisiau llwyddo mewn rhyw faes, i chi yn dymuno'r gorau ac yna. Mae yn straen i fagu plant, i chi'n gweld nhw'n mynd trwy'r ysgol. Ac byddwch chi ddim, falle gobeithio, ddim yn meddwl hi'n eisiau nhw fod y gorau ym hopeth, ond i chi eisiau gweld nhw yn ymdopi. Aroliadau yn dod, i chi eisiau gweld nhw'n cael y gorau maen nhw'n gallu cael, achos ych chi'n gwybod maen nhw'n mynd i wneud nhw'n hapus. Mae'r holl beth yna yn ddigon teg i bwynt. Mae'n drist pan mae'n mynd i'r eithafon, lle chi'n gwybod dim ond y gorau sy'n neud y tro, ond yn naturiol bob dydd, i chi'n dymuno'r gorau. Ond pethau bach yw'r heini. Oeddi yn bwysig os ydy rhywun yn cael swydd? Wel, hi bwynt yma, ond dim dyna'r peth pwysica. Beth yw'r peth pwysica mewn bywyd? Y peth pwysica mewn bywyd yw hyn. Ydyn nhw wedi dod i gredu yn Iesu Grist. Felly mae popeth arall o'r neilltu. Maen nhw ddim yn bethau. Ni'n mynd i poeni'n ormodol amdanyn nhw. Mae'r peth i ni'n poeni fwy amdano yw i weld rwy'n yn dod i gredu yn Iesu Grist. Nawr, os mae dyna'r peth pwysica, os mae dyna yw'r peth blaenllaw mewn bywyd, yr hyn sydd yn mynd i ddibynnu tragwyddoldeb yr enaid, ble fyddwch chi'n treulio tragwyddoldeb, ond nid yw e'n bwysig beth ych chi'n adeiladu arno fe ar ôl dod i gredu. Dyna lle dwi'n credu ni mewn tipyn bach o bicil yn yr oes yma. A pan dwi'n dweud tipyn bach o bicil, dwi'n gobeithio dyw hwnna ddim yn swnio'n rhy ysgafn. I ni mewn mwy na picil. Mae yna broblem. Ac mae'n un anodd. Mi fydda Paul wedi gwynebu hyn. Mi fydda Paul wedi gwynebu bod yna rai sydd yn ymddangos bod nhw wedi dod i gredu ac heb adeiladu'r pethau gorau, bod nhw'n gwastraffu amser ar pethau eraill, a ddim yr hyn dylsyn nhw fod,
A bydde wedi cael eraill, bydde yn gallu tybio, dydy'r rhain ddim erioed wedi credu yn y lle cyntaf. Dyna pam does dim ffrwyth i weld. Mae mor bwysig gofalu am y pethau pwysicaf. Dyma yw'r peth pwysicaf. Felly, oni dyle fod yr awydd i adeiladu o'r gorau ar y broffes, ar ôl dod i gredu. Y cwestiwn yw, a dim ni'r hyn dylsyn ni fod? A yw'r adeiladu o'r deunyddau gorau? Mae anawsterau, mae'n gallu codi oherwydd nad yw adeiladu ar y sylfaen cywir yn y lle cyntaf hefyd. A dyna, efallai, be dwi eisiau canolbwyntio arno heddiw, yw'r adnod yma ar ei ben ei hun. Y mae anawsterau yn codi o fewn yr eglwys oherwydd nad yw pobl wedi adeiladu ar y sylfaen cywir yn y lle cyntaf. Ond mae yna broblemau yn yr eglwys Corinthiaid, yr oedden nhw wedi adeiladu ar y sylfaen gywir, ond oedden nhw ddim wedi adeiladu ar ben hynny y pethau gorau. Doedden nhw ddim wedi tyfu, doedden nhw ddim yn ysbrydol, roedden nhw'n gnawdol, roedd pechodau'n dod i mewn, ac felly roedd yna broblemau. Ond o leia roedd Paul yn gallu dirnad, mae yna fywyd yma. Roedden nhw'n gallu gweld, fel ni'n aml yn defnyddio'r darlun o'r cymorth cyntaf, i chi'n dod i fyny, ac i chi'n edrych ar rhywun falle sy'n gorwedd ar y llawr. Beth yw'r peth cyntaf chi'n chwilio amdano? Chi'n chwilio oes ymateb i fywyd. Ac o leia, os oes yna fywyd yna, mae yna ryddhad. I chi'n gwybod, mae yna fywyd yna, allwn ni wneud rhywbeth nawr i'w helpu. Ond y broblem yw, os nad oes bywyd yna. Ac felly dyna yw'r broblem yn aml iawn. A mi fydda Paul wedi dod ar ei drawsau ac ni'n dod ar ei drawsau heddi. A dyma yw'r anhawster. Pan ych chi'n gweld yr addoliad ysgafn a'r bedolrwydd mewn addoliad a bedolrwydd mewn bywyd, a ydyn nhw wedi erioed credu? Dwi ddim yn gwybod. Mae'n anodd dweud. O ran eglwys, mi fyddwn ni'n sefyll yn ei herbyn nhw 100%. O ran be maen nhw'n neud, a'r niwed maen nhw'n neud. Ond o ran, efallai bod na gredinwyr yno, efallai bod y pregethwr yn gredinwyr. Ac o'r sail hynny, mi fyddwn ni'n cefnogi nhw fel pobl, fel brodyr a chwiorydd. Ond fel safiad o'r hyn maen nhw'n neud i'r eglwys ac i'r tystiolaeth, maen nhw'n mynd yn erbyn. Sy'n dweud, na, fedrwn ni ddim sefyll gyda'r heini. Ond mae'n anodd, mae'n rhaid edrych ar bob un sefyllfa, a mae'n rhaid cyhoeddi. Os oes na bobl yn mynd i ffwrdd o'r athrawieithau'r ysgrythyr, a hyn mewn addoliad, mewn athrawiaeth, mewn bywyd, ym mhob peth, yna mae'n rhaid dweud, mae anghywir yw hyn. Rhaid dweud, ond efallai mewn rhai llefydd bod na fywyd yna. Mae hwn yn wir hefyd, allech chi fynd i rhai llefydd yn y byd Catholig ac yn y blaen. Dydyn nhw ddim yn pregethu'r Efengil fel ni'n pregethu, ond mae yna rhai wedi dod i gredu ac yno, ond erioed wedi clywed yr Efengil. Mae Duw yn sofran, mae y gorywch y cyfan, mae rhai yn gallu dod i gredu ar sail gweitha yr holl bethau sydd yn mynd ymlaen ar gau athrawiaeth, a mae Duw yn llawn trigaredd. Dydy hynny ddim yn cyfiawnhau gau athrawiaeth os ydy Duw yn achub pobl. Felly rhaid sefyll yn erbyn bedolrwydd mewn athrawiaeth, mewn addoliad, mewn bywyd a'r cyfan. Ond mae'n anodd. A yw'r rhain wedi credu? Neu adyn nhw wedi twyllo? Ac mae'n un anodd, ond yr hyn bysyn ni wastad yn dweud, mae rhaid chwilio am fywyd, ac efallai wrth sgwrsio gyda'r rhai, byddwch chi'n meddwl, wel, dwi'n credu bod na fywyd yna. Ond gyda'r eraill, chi'n meddwl, gall dim bywyd fod yna. Does dim unrhyw arwydd arall o sancteiddrwydd ac ymwahaniad o'r byd. Ac mae yna lot o falchder yna mewn addoliad, a chi'n meddwl, na, efallai, ond hyd yn oed fyna, mae'n anodd dweud. Mae'n anodd yn diwedd. Yr unig be fedrwn ni'n neud yw cario ymlaen i bregethu ac i rybuddio. Pregethu'r hyn i ni'n gweld yng Ngaerdyw fel y gwirionedd. Ond un peth i ni yn gwybod, y mae adnod 11 yn sefyll. Canis sylfaen arall nis gall neb ei osod. Heblaw'r un a sodwyd yr hwn yw Iesu Grist. Mae'n dod nôl i hyn bob tro'r sylfaen, yr Efengil, Iesu Grist. Os ydych chi wedi deall yr Efengil, fe fydd na fywyd i'w weld. Fe fydd na fywyd i'w weld. Yna da chi gweddiwch y byddwch chi'n gallu adeiladu o'r deunyddiau gorau arni. Ond yr hyn sydd rhaid i ni wneud yn siŵr, a dwi'n credu mai dyma ble rydyn ni arni heddi yn y dyddiau yma, dydw i ddim yn siŵr os ydy'r sylfaen yn gywir. Mae yna gymaint o fedolrwydd mewn proffes modern,
Mewn eglwysi modern, mae yna gymaint o fynd i'r byd, mewn addoliad, mewn athrawiaeth, mewn bywyd, mewn bob dim. Mae'n neud i chi feddwl, a yw'r sylfaen yn gywir? A yw'r efengyl wedi ddeall? Mae rhaid gofyn hynny. Sdim ots gen i os mae'r eglwys efengyledd mwyaf blaenllaw y wlad yw e. Rhaid cwestiynu, a yw'r rhain wedi deall yr efengyl? Felly mae'r rhaid i ni edrych yn gyntaf ar y sylfaen felly. Felly yn gyntaf y sylfaeni eraill yma'n ail, yr unig sylfaen, ac yn olaf dwi eisiau gorffen yn fyr iawn, eich sylfaen chi. Wel yn gyntaf, sylfaeni eraill. Mor bwysig yw sicrhau bod wedi deall yr efengyl. Peth hawsa yw anwybyddu a brwsio dan y carped y betau a pheidio delio gyda'r mater. A'r hiraf yr oedi yr anodda y bydd y mater. A dyma'r ofn fawr sydd gen i yn yr oes yma i ni ynddi. Mae'r blynyddoedd yn mynd heibio. Ac mae pobl wedi gwneud proffes, wedi magu ar aelwydydd Cristnogol, eglwysi efengyledd. Ond mae'r eglwysi efengyledd heddiw yn caniatáu bydolrwydd rhemp. Pob math o fydolrwydd. Ac felly mae'r pobl yn tyfu fyny o'i plentyndod ac yn gwneud proffes bach. A oedden nhw wedi deall yr efengyl, dydyn ni ddim yn gwybod. Ond y broblem yw'r genhedlaeth nesaf, a'r genhedlaeth nesaf. A oedd rhain wedi deall, neu ydyn nhw wedi deall, ceb adeiladu'n dda ar yr sylfaen. Ond mae'r genhedlaeth nesaf yn cael efengyl wedi cael ei wanhau. A yw'r rheina wedi deall? Ond mae'r rhai nawr yn tyfu fyny. Ac mae'r rhai nawr yn flaenllaw yn yr eglwys. Ac i chi'n gofyn, i chi'n edrych ar nhw ar byd, a does dim lot o wahaniaeth. A mae'r addoliad yn llawn o fydolrwydd. Ac mae'r rhaid gofyn y cwestiwn, a yw'r rhain wedi deall? Mae'r rhaid ni gofyn y cwestiwn, does dim lle gyda ni ddweud nad ydynt. Ond mae lle gyda ni gwestiynu'r peth, achos does dim lot o brawf i bod nhw wedi deall. Dyna'r oes sy'n ni'n byw ynddi. A'r hira yr oedi i ddelio da'r mater, yr anodda fydd i. Ac felly fe gewch chi'r rhai yn ei 30, 40, 50, 60, wedi gwneud proffeses blynyddoedd ac yn ddigon hapus yn ei byd bach cysurus efengyledd ac yn dweud, dwi'n mynd i gwrando ar y person yna'n bregethu, dros ben llestri, mae e'n llym, mae e'n gul, mae e'n galed. Dwi'n licio'r math yma, fwy ysgafn, os ych chi wedi credu, chi'n gwneud proffes, roi'r llaw chi fyny, popeth yn iawn. Sdim ots ble chi'n mynd ar nos Wener a nos Sadwrn. Sdim ots sut dwi'n byw fy mywyd. Sdim ots os dwi'n llawn balchder. Sdim ots am hyn. Sdim ots am hyn hyddoliad ni yn tynnu sylwad yr hunan. Mae yn enw Iesu Grist. Ac felly maen nhw'n brwsio fe dan y carped. A yw eich sylfaen ar y sylfaeni cywir? A ydych wedi deall yr efengyl? Yn yr achos yma, roedd Paul yn delio gyda'r rhai oedd wedi credu, ond heb adeiladu'n gywir. Mae yna beryg anferth o rai sydd yn pwyso ar hyn nad yw o Dduw. Gellir bod fel y ffŵl, ond ni gellir bod fel ffŵl. Adeiladodd ar dywod. Matthew 7:26. A phob un ar sydd yn gwrando fy ngeiriau hyn ac heb ei gwneithir a gyffelybyr i ŵr ffôl yr hwn adeiladodd ei di ar y tywod. Dyna chi ffôl. Dyna chi ffŵl sydd yn adeiladu ar tywod. Pwy fydd yn adeiladu ar dywod? Pwy fydd yn adeiladu cartref ar dywod? Ond nid yna a welwn ar hyd y blynyddoedd ac yn sicr heddi crefyddau adeiladu ar dywod, ar sail beth mae crefyddau'r byd wedi adeiladu. Ar beth yw ei sylfaen crefyddau'r byd. Beth ydych chi'n mynd nôl i edrych ar crefyddau'r byd? A mynd nôl reit i'r dechrau o ble ddechreuon nhw. Ond nid tywod yw ei sylfaenu nhw. Rhyw ddyn yn penderfynu mai proffwyd yw e, neu beth bynnag, neu rhyw ddyn yn penderfynu mynd ar rhyw bobl ar draws fan hyn fan draw, a athroniaethau diri, a pobl yna, a mae yna rhyw draddodiad a'n datblygu a datblygu. Bydd yn ddiddorol i edrych i weld ar sail beth. Beth yw sylfaeni athroniaethau crefyddau'r byd? Dynion yn gosod eu syniadau ac yna crefyddau yn cael eu creu, athroniaethau yn cael eu creu ar sail dyn yn dweud rhywbeth. Ymgais dyn i gyrraedd Duw yw crefydd. Dyna beth yw crefydd. Dyn yn trio cyrraedd Duw. Ymgais i ddelio'r hyn sydd yn y galon, yr ymwybyddiau sicr fod yna Dduw ac bod rhaid addoli'r Duw, hwnnw ac felly yn ei bechod ac yn ei dywyllwch mae dyn yn chwilio am y Duw yma. Maen nhw'n gwybod bod yna Dduw ac felly rhaid addoli Duw. Maen nhw'n gwybod hynny, mae'n gwneithuriad ni
o'r greadigaeth wedi peri'n bod ni'n gwybod bod na greawdwr. Ac felly dyna pa mae cryfydau'r byd draws yr holl fyd wedi bod ac a fydd. Ond gan fod dyn yn elyn i Dduw, dyna beth mae'r Beibl yn ei ddysgu. Oherwydd pechod, mae dyn yn elyn i Dduw. Does dim cymdeithas ganddo a'i Dduw. Ac o'r diwrnod hwnnw, ers y cwmp, mae dyn yn chwilio am Dduw, ond methu dod o hyd iddo. Mae'n ddall. Ac yna mae yna broblem arall. Nid yw yn hoffi'r hyn mae'n ei ddarllen yn y Beibl. Felly pa mae dyn yn dod ar draws crefydd, ac mae'n dod ar draws y Beibl, ac mae'n dweud bod yna rhywbeth yno fe sydd yn gwybod bod rhaid addoli Duw, ac felly pa mae'n dod ar draws, os mae'n edrych ar y cryfyddau eraill i gyd, ac yn meddwl, dwi ddim yn siŵr, ac falle'n chwilio ar hyd nhw, ac yn ymchwilio yn bellach, ac yn arbrofi â nhw, falle pa mae'n dod ar draws y Beibl, mae'n dod ar draws y Beibl, mae'n darllen y Beibl, ac mae'n meddwl, dwi ddim yn licio beth dwi'n darllen y Beibl. Mae'r gwirionedd sydd yn y Beibl, ond oherwydd ei natur bechadurus, mae'n dod i gasau'r gwirionedd. A beth mae dyn wedi wneud dros hanes y byd yma? Mae'n newid y Beibl. Y cyfieithiadau, chi'n edrych ar yr holl gyfieithiadau sydd o'r Beibl, mae yna lawer iawn ohonynt yn does. Sawl un sy'n werth i ddarllen, dim lot. Achos beth sydd wedi digwydd yw hyn, mae dyn wedi mynd ati chwilio am Dduw. Ac yna, os dod ar draws y Beibl, mae'n darllen y Beibl, mae'n dweud, dwi'n licio'r Beibl, ond dim pob rhan ohono fe. Ac felly fe na'n newidau fe. A fe ddyweda i fy mod yn newid mwyn moderneiddio i bobl yr oes yma i ddeall. Ond dim dyna yw gwraidd y peth. Gwraidd y broblem yw hyn. Dydyn nhw ddim yn licio'r geiriau sydd yno, ac felly maen nhw'n newid nhw. Ac mae'n newid y pwyslais. Ac maen nhw'n creu rhyw agwedd arall o'r ffydd Gristnogol. Felly mae dyn yn mynd ati adeiladu ei grefydd ar sylfaeni eraill. Mae'n mynd ati adeiladu ar dywod, ar ei feddyliau fe. Y mae dyn yn penderfynu beth yw ei grefydd yn mynd i fod. Ac yr hyn yw'r sylfaeni hynny yw tywod. Ar sail beth dwi'n meddwl, pwy ydw i feddwl fy mod i'n mynd i greu crefydd sydd yn mynd i gyflwyno fi dragwyddoldeb? Ond y mae dyn wedi gwneud hyn erioed. Ioan 14:6, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwodd fi. Os nad yw eich ffydd chi yn pwyso ar sylfaeni fel hyn, ar Iesu Grist, yna tywod yw eich crefydd chi. Dyna'r sylfaeni, mae yn mynd i suddo. Unrhyw beth sydd yn tynnu Iesu Grist, dyma beth mae Iesu Grist ei hun wedi dweud, mab Duw, mae e wedi dweud hyn, a'r cwestiwn ydych chi'n credu hyn, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, a mae'n eitha pendant fan hyn dweud, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Allwch chi ddim dweud yn symlach ac yn gliriach, dim ond trwy Iesu Grist y cewch chi fynd i'r nefoedd. Mae iachawdwriaeth dim ond trwy Iesu Grist. Ac os gandwch chi broblem gyda'r adnod honno, os dim pwrpas i chi ddilyn Cristnogaeth o gwbl. Achos mae Iesu Grist ei hun wedi dweud, mae fe yw'r ffordd, fe yw'r sylfaen. Hebddo fe does dim gobaith. Ac felly mae pob ymdrech gan ddyn sydd yn wahanol i hyn wedi osod ar dywod. Diarhebion 14:12. Mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Dyna i chi ddisgrifiad o grefyddau'r byd, dyna chi ddisgrifiad o sawl agwedd hyd yn oed o Gristnogaeth ac hyd yn oed yr Eglwysi Efengyloedd. Mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Mae'n teimlo'n iawn, mae'n edrych yn iawn, yn eich barn chi, ond yw'r sylfaeni ddim yn iawn. Os nad ydych chi wedi adeiladu ar y sylfaeni cywir, yna ofer yw'r cyfan a distryw fydd y diwedd, felly gwnewch yn sicr. Oni dylen ni bob un ohono ni fod yn dweud hyn. Ein bod ni'n gweddio ac yn galw allan, o Dduw, graslon. O Dduw, dangos i mi fy mod i'n iawn. Yr emynydd yn dweud y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Sawl gwaith chi wedi dweud y geiriau hynny, gobeithio sawl gwaith. Pan mae'r un drwg yn sibrwd am heion i chi, wel, bron iawn, heb fod yn ysgafn am y peth allwch chi ddiolch iddo fe.
achos mae'n ffordd i'n hatgoffa ni I ddweud wrth yr arglwydd, dwed dy fod yn eiddo I mi. Mae'n teisiwch ar bob un cyfle pan mae Satan yn dod i'ch peri gofid i'ch enaid chi'ch cwestiynu, a chi'n galwch hunan yn Gristnogion? Wel, ewch atebwch ôl. Wel, iawn, fe ai nôl at yr arglwydd. Dwed eto. Dwed y fod yn eiddo I mi. Sut? Mewn llythrennau eglur clir. Dwi eisiau gweld. Atgoffa fi nad ydw I wedi gwneud proffes wag. Atgoffa fi fy mod I wedi adeiladu ar y sylfaen cywir. Atgoffa fi mae Cris yw popeth I mi. O, dwed y fod yn eiddo I mi. Gwna'n siŵr. Ni'n barod wedi crybwyll mae tywod yw crefyddau eraill. Nid ydynt o ddiw, ond o fewn ein ffydd ni, hyd yn oed y byd efengylydd. Y mae e'n bosib I ni adeiladu'r sylfaen anghywir. Oes rhai ohonoch chi yn pwyso ar y ffaith eich bod yn dweud, eich bod yn credu. Proffes. Mae yna beryg yn does. Mae yna beryg I gallu dweud, a mae rhywun yn gallu dod a dweud, mae'r proffes na'n iawn, ac I ni'n ddibynnol ar y ffaith ein bod wedi gwneud proffes. Mae yna rhywbeth dealladwy am y peth. Chi'n gallu gweld pa mor hwydd yw I syrthio fyna. Gwneud proffes. Rwy'n yn dweud mae'r proffes yn dda iawn. Ac yna ni'n pwyso ar y proffes. Gofalwch, edrychwch I weld ar beth neu pwy ydych chi yn pwyso. Dylech chi beth pwyso ar eich proffes. Proffes i'n werth dim. Nid dyna'n sylfaen I ni. A ydych chi'n pwyso ar eich nerth chi, eich gallu chi gredu. Yma yna gredu sydd yn gallu bod yn weithred, sydd o'r cnawd, ond yma yna gred hefyd sydd yn achubol, sfydd achubol, sydd yn rodd. Beth yw ein ffydd ni? Beth yw ein cred ni? A yw e'n gred, naturiol, dynol, cnawdol, fel dwi'n gallu credu unrhyw beth? Ac yna dwi'n perswadio fy hunan fod popeth yn iawn, a dwi'n brwsio'r problemau dan y carped. Neu a yw fy ffydd yn rodd gan Dduw. Mae rhai yn pwyso ar bresenoldeb mewn capel. O, dyma chi broblem yn ein gwlad ni. Pobl sy'n mynychu capel, maen nhw'n mynd i'r capel bob Sul. Erioed wedi methu. Ac maen nhw'n dweud, wrth gwrs fy mod i'n Gristion, dyna'r sylfaen nhw, ffaith bod nhw'n mynd i'r capel. Be bydd yn digwydd beth nhw'n sal? A methu mynd i'r capel. Wel, falle byddwn nhw'n byw wedyn ar y ffaith bod nhw wedi mynd i'r capel pan oedd cyfle. A dyna yw ei gobeith nhw. O, ni'n mynd i'r capel pan o'n i'n ifanc, o'n i'n mynd i'r ysgol Sul, o'n i'n dysgu yn yr ysgol Sul, dwi wedi arwain yn oed fan, a dyna yw'r sylfaen, dyna yw'r sail, popeth iddyn nhw. Falle'ch bod chi'n weithgar iawn o fewn yr eglwys, nid dim ond yn mynychu'r eglwys, ond I chi'n weithgar, ac I chi'n dibynnu ar hynny. Dydych chi ddim yn gofyn eich hunan beth yw'r sylfaen, beth yw cyflwr y sylfaen. Mae'r ffaith bod chi'n dod ac eich chi'n gwneud lot yn y capel. Mae'r ffaith fy mod i'n gweithio yn y capel yn ddigon da, ac felly mae popeth yn iawn. Dwi'n edrych ar fy ngweithredoedd a teimlo, dwi'n reit da, dwi'n well na'r rhai. Os yw'r hunan yn ymddangos yn aml yn eich prawf o iachawdwriaeth, yna mae yna sicr le I gwestiynu a yw'r sylfaen yn iawn. Os ydych chi yn dechrau rhestru pethau sydd yn ymwneud â chi eich hunan, I brofi bod chi'n iawn, yna mae yna le I chi gwestiynu, dydych chi ddim wedi deall. Dydy'r dystiolaeth falle ddim yn mynd I ddal dŵr fel bethau diwedd, ddim yn mynd I sefyll trwy'r fflamau diwedd, mae'n mynd I bara hyd y diwedd. Os yw'r hunan yn dod mewn i'r dystiolaeth, ydych chi roed wedi clywed rhywun yn rhoi dystiolaeth glywes I blynyddoedd yn ôl, ac ysteddes I lawr y glw, dysgus I mwy am y person, nac am Iesu Grist yn sicr I chi. Glywes I am I hanes y person yma. A bron iawn, o'n i'n teimlo'n flin dros fe bod wedi dod I gredu, achos oedd e'n swndo fel bod e'n cael lot o hwyl yn ei fywyd, oedd e'n dweud wrthyn ni pa mor boblogaidd oedd e, pa mor gefnog oedd e, pa mor llwyddiannus oedd e, pa mor glyfar oedd e, pa mor fydol oedd e. Ac o'n i'n teimlo, ti'n swndo yn siomedig. Bod rhywbeth I digwydd. Ac yna, oedd e'n dweud sôn am y broffes, oedd lot o'r hunan yn dod sut oedd e wedi dewis, sut oedd e wedi credu. Dwi ddim yn siŵr, fedra ddim dweud, o ddim lot o arwydd na fywyd, o'n I wedi dod o'n meddwl, dwi ddim yn siŵr os mae tystiolaeth glywes I fyna. Dim un ysbrydol ta beth. Os yw'r hunan yn dod,
yna mae yna le i gwestiynu. Gydwch chi symud ymlaen yr unig sylfaen adnod 11. Cynnes sylfaen arall nes gall neb ei osod, heb lawr un a osodwyd. Yr hwn yw Iesu Grist. Does dim sylfaen arall sydd yn ddibynadwy. I ni wedi gweld eisoes mae tywod ydyn, maen nhw wedi adeiladu ar dywod a suddo bydd pob ymgais. Dywed Paul y mae'r sylfaen yma wedi ei osod I ni. Dyw sydd wedi gosod y sylfaen, ef sydd wedi trefnu'r ffordd, cyn llunio'r byd, cafwyd cyfarfod yn rhagwyddoldeb y drindod wrth i'n trefnu ein iachawdwriaeth. Allwch chi feddwl am sylfaen I gwell na fedrwch bod Dyw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân wrthi wedi trafod, wedi cynllunio ffordd iachawdwriaeth ac maen nhw wedi gosod y sylfaen mor gadarn yw'r sylfaen gosodwyd y sylfaen gan y Tad trefnwyd y byddai'r Mab Iesu Grist yn dod I dalu'r pris am ein iachawdwriaeth. Trefnwyd y byddai'r Ysbryd Glân a'r waith yn arwain y neidiau at Grist. Allwn ni ddim deall y cyfarfod hwnnw, ond dyna chi gyfarfod pan y trefnwyd y ffordd. Y byddai dyn yn cael ei hachub. Trefnwyd y byddai'n galw gweision I gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Dyna sut y bydd Paul yn y weinidogaeth. Gosodwyd, mae'n crybwyll hyn yn y benod. Gosodwyd yno gan Dduw. Dyw yw sylfaen bopeth, fe sydd wedi trefnu'r neges, y dull, yr alwad, y ffrwyth. Gwastraff amser yw pob sylfaen arall a osodwyd gan ddyn. Nid yw yn mynd I ddal y pwysau, ni fydd yn para'r amser, ni fydd yn llwyddo goresgyn unrhyw brawf. Rhaid bod y sylfaen yn gywir. Mor bwysig yw hyn y mae tynged tragwyddol eich enaid yn ddibynnol ar y sylfaen yma. Mae'r tynged. Mae ble fyddwch chi'n treulio tragwyddoldeb yn ddibynnol ar y sylfaen yma. Adnod 11 eto, cynnes sylfaen arall nes gall neb ei osod, heb lawr un a osodwyd. Yr hwn yw Iesu Grist. Dyna yw ein sylfaen ni. Does dim byd mwy dibynadwy, does dim byd mwy cadar na Iesu Grist. Daw y cadernid o feddwl y mae Iesu Grist yn dragwyddol. Dyna I chi. Betawn ni'n cael dewis fan hyn o ddilyn crefydd y mae dyn wedi ddyfeisio, neu y mae'r un sydd ers cyn llunio'r byd, ers tragwyddoldeb, y mae Iesu Grist ei hun wedi ei gynllunio, wedi darparu. Does dim dechrau na diwedd I Iesu Grist. Datguddiad 1 adnod 8. Mi yw alffa ac omega, y dechrau a'r diwedd, medd yr arglwydd, yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd I ddyfod, yr holl alluog. Ar pwy bydde well da chi bwyso arno? Y mae hwn Iesu Grist ers cyn llunio'r byd ac fe fydd y mae yn dragwyddol, ef yw'r holl alluog, ef sy'n darparu popeth ac y mae yn gwbl gadarn I osod ein holl bwysau arno fe. Os oes na unrhyw un I ni eisiau adeiladu arno a phwyso arno am dragwyddoldeb, yna Iesu Grist yw hwnnw. Nid oes symud i'r sylfaen yma, dwi ddim yn mynd I symud. Actau 4 adnod 12. Ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, cynnes nid oes enw arall dan y nef wedi ei roddi ymhlith dynion, trwy'r hwn y mae'n rhaid I ni fod yn gadwedig. Allwn ni ddim dweud yn gliriach. Does dim enw arall. Does dim sylfaen arall. Does dim ffordd arall. Does neb arall. Ni all neb arall fod wedi talu'r pris angen reidiol am ein iachawdwriaeth. Dim ond mab Dyw gall fod wedi cadw'r gyfraith yn ein lle ni. Dim modd I ni gadw'r gyfraith a bodloni gofynion y tad I ni'n bechaduriaid drwyddi draw o enedigaeth. Methu byddai pob ymgais dyn I fodloni'r tad, ond daeth Iesu Grist i'w wneud yr hyn allwn I i'w wneud. Beth I ni'n darllen yn yr ysgrythur yw hyn, Iesu Grist yw ein cyfiawnder ni. Dyna I chi sylfaen. Pan ni'n poeni am bechodau a staen a dewir gan ein pechodau ni, beth I ni fod I wneud? I ni'n edrych at Grist a gweld ei gyfiawnder ef yno. Ac yn gweld bod ei gyfiawnder ef yn ein gorchuddio ni'n llwyr pan ni'n dod at y groes. Beth sydd yn digwydd yw hyn? Mae Iesu Grist yn tynnu ein pechodau ni ac yn ei hoelio i'w groes ac yna mae'n rhoi ei glogin o berffeithrwydd I ni a mae gyfiawnder ef yn gorchuddio ni'n llwyr. Dyna I chi sylfaen. Does dim gwell I gael.
Gallwch chi ddim cael unrhyw fwy sefyllfa fwy cadarn. Mae Iesu Grist yn rhoi ei berffeithrwydd ef i ni. A drychwch ar ei fywyd fe welwch chi, dyna chi berffeithrwydd. Does neb wedi byw bywyd tebyg iddo fe, ond mae e'n rhoi ei ni. I ni cofio hefyd fod maddeuant pechodau yn dod yn unig trwy Iesu Grist. Ni fydde dim cysur yn dod i ni, petai unrhyw un yn dweud ein bod wedi maddau ni, petai ni'n mynd lan at offeiriad ac yn cyffesu pechodau i'r offeiriad. Lla dweud wrthych chi hyn, os oes yr offeiriad yn dweud wrtha i, mewn stafell fach gyfyng a thywyll yn dweud, maddeuir dy bechodau, dwi ddim yn mynd i teimlo dim gwell. Ond pan mae Iesu Grist yn dweud maddeuir dy bechodau, dyna'r un i ni eisiau clywed. Ni angen gwybod bod yr un sydd wedi frifo yn ein maddau ni. Mae angen i ni glywed Iesu Grist yn dweud bod y cyfan wedi golchi'n lan. Ioan 6:37, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, nes bwriaf fe falle'n ddim. Dyna i chi gadernid, ni fydd yn gwrthod neb a ddaw am faddeuant. Mae wedi darparu'r ffordd. Dyna beth nath ar y groes. Yno aeth fel ein cynrychiolydd, yno cymerodd ein cosb arno ef ei hun. Dyna chi sylfaen gadarn i'r honiad ein bod yn blant i Dduw. Os ych chi'n dweud eich bod yn blentyn i Dduw ar sail beth? Dwi wedi mynd i'r capel. Dwi'n werth dim nag i. So rwy'n yn gofyn i chi, ydych chi'n blentyn i Dduw? Wel, wrth gwrs fy mod i'r mam a dad yn gredinwyr. Di hwnna'n ddigon da? Wrth gwrs na diw e. Ond os ych chi'n dweud bod eich holl obaith ar Iesu Grist, pam? Mae e wedi byw bywyd perffaith yn fy lle fi. Mae wedi marw ar y groes yn fy lle fi. Mae wedi cymryd fy nghosb yn fy lle. Fe dalodd Crist y pris yn llwyr. Rhoddodd ei fywyd, tywallad ei waed. Mae modd golchi'r enaid pechadurus yn llwyr lan trwy waed yr oen. Doedd dim modd i neb arall wneud hyn. Dim ond mab Duw gall fod wedi dioddef y fath felltith. Dychmygwch chi pobl sydd wedi creu crefyddau. Beth nhw'n dweud, fe fyddai farw drosto ti. A byddwch chi'n meddwl, wel, pam? Pa wahaniaeth mae'n mynd i wneud os rhywun wedi byw bywyd ac maen nhw wedi pechu ac yna'n dweud bod nhw'n mynd i farw drosto? Na, ond Iesu Grist, mae wedi byw bywyd perffaith. Fe fodlonodd e'r tad, wedi cymryd y gosb, ac mae ei waed ef wedi llifo. Does dim gwell. Dim ond mab Duw gall fod wedi dioddef y fath felltith. Eseia 28, os ewn i'r Hen Testament adnod 16, am hynny fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw, wele fi yn sylfaenu maen yn Seion, maen profedig, congl faen gwerthfawr, sylfaen safadwy, ni frysio o'r hwnna gredo. Dyna i chi, mae'n cyfeirio at Grist. Iesu Grist yw'r sylfaen. Y pen congl faen yma, mor werthfawr. Ffesiau 2 adnod 20, wedi eich goruwch adeiladu ar sail yr apostolion a'r proffwydi, ac Iesu Grist ei hun yn ben congl faen. Honno ef dawyn heddwch, ef sydd wedi uno Duw a dyn. Lle gynt roedd gelyniaeth, nawr mae e wedi'n mabwysiadu i'w deulu. Honno ef dawyn llawenydd, dyna beth mae Cristion yn gallu dweud, bod amgylchiadau allanol yn anodd o dro i dro, mae gan y Cristion lawenydd. Pa mae'n gwybod? Mae'n gwybod pan ddaw yr anadl olaf y bydd yn agor ei lygaid yn rhagwyddoldeb. Mae'n peri llawenydd iddo fe. Mae'r salmydd yn cyd-fynd, Salm 4 adnod 7 i 8, rhoddais lawenydd yn fy nghalon, mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Beth oedd yn digwydd neithiwr? Wel, dwi'n credu dyma beth oedd yn digwydd neithiwr. Y pobl yn yfed gwyn, yfed cwrw, ac yn chwerthin, ac yn mwynhau hunan, ac yn dod nôl yn sal. Dyna beth o'n nhw'n neud, ac yn meddwl bod nhw'n hapus. Dyna beth o'n nhw'n neud neithiwr a nos Wener. Dim nos Lun, nos Fawr, nos Fechyn, nos Iach, chi'n mynd i'r gwaith. O nos Wener, o nos Sadwrn, roedd ei hyd a'i gwyn yn amlhau. Ni'n hapus. Ma'n nhw'n hapus, deffro gyda pentos ac yn sal. Deffro yn y bore ddim yn cofio beth cweith neithon nhw nos yn cynt, a dyn nhw wedi gwneud rhywbeth na ddylsyn nhw'n neud, a mae priodasau nhw ar chwal neu beth bynnag. Ond i'r Cristion, dyma sylfaen y Cristion. Pan mae'r enaid yn dod yn Gristion, mae'r arglwydd yn rhoi llawenydd yn fy nghalon mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Pan maen nhw'n llwyddo, pan maen nhw'n mwynhau,
Pan maen nhw'n digon o arian I brynu popeth. Pan maen nhw'n cael popeth maen nhw'n ei hangen. Maen nhw'n cael yr holl bethau'r byd. Ond mae'r llawenydd hwnna'n dros dro, mae'n dymhorol. Mae llawenydd y Cristion llawer mwy. Beth yw llawenydd y Cristion? Wel, mae adnod 8 yn rhan ono fe. Mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hinaf, canys ti arglwydd yn unig, a wneu mi drigo mewn diogelwch. Dyna chi heddwch sydd gan y Cristion. Mae'r Cristion gallu mynd i'r gwely yn y nos, yn gallu mynd I gysgu yn gwybod bod popeth yn iawn gyda'i enaid beth bynnag a ddaw, fe fydd I enaid yn saff am dragwyddoldeb, y mae gan o arglwydd sydd wedi maddau pob pechod. Mae'n gwybod fod fy holl bechodau wedi cael eu golchi'n llwyr lan. Mae bob staen wedi mynd. Mae pechod yn gadael staen ond diwe. Mae'n gadael staen ofnadw. Ond mae'r gwaed Iesu Grist yn golchi pob staen. Yng ngolwg Duw ni'n gwbl lan. Mae cyfiawnder Crist wedi'n gorchuddio ni'n llwyr. Dyna chi heddwch. Dyna chi lawenydd sydd gan y Cristion. Pam mae'r sylfaeni yn iawn. Ar sail beth? Iesu Grist. A oes modd i'r sylfaen yma fethu mewn amser? Dych chi'n meddwl falle mewn 10 mlynedd bydd y sylfaeni yma'n methu? Wel, os da'r sylfaen iawn yw yr ateb gan Rhufeiniaid 8:1. Nid oes gan hynny yn nawr ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu. Does dim. Does dim. Gallai ddim bod. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris yn llwyr. Ac mae'r tad yn fodlon. Does dim damnedigaeth. Dyna chi sylfaen gadarn. Byddwn ni ddim eisiau mentro pwyso ar unrhyw grefydd, unrhyw athroniaeth, unrhyw beth arall. Wel I orffen, beth yw eich sylfaen chi? Petawn ni'n mynd ôl, dwi'n mynd I ddarllen yr 2 adnod gyntaf yna, yr herio yma. Yr cwestiynu nad ydych chi'r hyn dylsech chi fod efallai. Dyna beth oedd y Corinthiaid, roedden nhw'n fydol, roedden nhw'n gnawdol, roedd yna bechodau. Ond yn yr achos yna, mi roedd yna rhai ohonyn nhw o leia wedi gwir dod I gredu ac falle ddim wedi gwneud y mwyaf, ddim wedi dysgu fel y dylsyn nhw. Ble I ni arni? Beth yw ein sylfaen ni? Can y sylfaen arall nis gall neb ei osod, heb lawr una osodwyd. Yr hwn yw Iesu Grist. Mae Paul yn crybwyll bod rhai wedi adeiladu. Ni'n gweld yn y 12fed ar 3 adnod ar 10, eithir osgyrwch, goriwch adeilada neb ar y sylfaen hwn air arian meini gwerthfawr neu coed gwair sofl. Gwaith pob dyn a wneir yn amlwg, canes y dydd a'i dengys, o blegyd trwy dan y datgudurif, a'r tân a brawf waith pawb, pa fath ydyw. Dyna chi drist. Pan y gwelir proffes, ac yna methu byw a rhoi y clod angenrheidiol I Grist yn ei bywydau. Mae yna gyfrifoldeb arwn ni. I fyw mawl a chlod ym mhob peth awn nawn. A mawl a chlod i'r arglwydd Iesu Grist, oherwydd fe yw popeth I ni. Iesu Grist yw popeth I ni. Fe yw ein hiachawdwriaeth ni. Os ydych chi yn mynd I ofyn y cwestiwn ar sail beth I chi'n dweud eich bod chi'n Cristion? Iesu Grist. Dyna beth yw'r ateb. Byddwch chi'n dweud ar sail beth I chi'n gobeithio byddwch chi'n mynd yn efoed. Mae Iesu Grist wedi marw yn fy lle fi. Oedych chi wedi bod yn ddigon da? Mae Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn fy lle fi. A dyna'r unig sylfaen ni, dyna'r unig obaith, fod Crist wedi gwneud popeth I ni. Iesu Grist yw'r sylfaen yn ein bywydau ni. A dyn ni'n pwyso arno ef yn llwyr ac yn unig. Heb hyn does dim gobeith. Nawr wrth gwrs, fe welwn ni fe yn cael ei ddangos mewn ffrwyth. Ond fyddwn ni nôl bob tro I hyn, os nad Iesu Grist yw'r gwir sylfaen. Ac os nad I ni wedi dod at droed y groes, chymod I ddod at droed y groes, gallwch chi ddim fod mor agos a hynny at Iesu Grist heb brofi o sancteiddrwydd Crist a'i berffeithrwydd. Ac fel gafodd Paul ar y ffordd, a fe welodd o leini llachar, fe ddallodd ond oedd yr goleini llachar wedi dangos iddo fe I bechod. Sicr, o unrhyw enaid sydd wedi dod at y groes, fe fydd goleini'r groes yn disgleirio ac yn dangos eich pechod I chi.
Byddwch chi ddim wedi cyrraedd y groes heb weld eich pechod ta beth, allwch chi fentro dweud. Chi wedi gweld eich pechod, ac os chi wedi gweld eich pechod ac wedi gweld Crist ac wedi galw arno, mae e'n cymryd eich pechod ac yn ei hoelio i'w groes. Mae'n rhoi ei gyfiawnder i chi ac mae'n eich golchi chi yn ei waed. Dyna yw tystiolaeth bob Cristion. Mae'r amgylchiadau, mae'r stori'n wahanol. Pryd, ble, sut ac yn y blaen. Ond yr un yw'r neges, yr un fydd y dystiolaeth, a'r un fydd y canlyniad. Fe fydd hyn yn datblygu i rhywbeth bydd welwn ni ffrwyth. Nawr, y cwestiwn wedyn yw sut i ni'n dangos yn ar ôl? O, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n adeiladu o'r gorau ar hyn. Peidiwch â gadael yr un drwg i'n temtio ni, i'n tynnu ni ffwrdd ac i adeiladu pethau sydd ddim yn para. Mae yna emyn sy'n dweud hyn. Iesu difyrwch fenaid drud yw edrych ar dy wedd, ac mae llythrenau dy enw pur yn fywyd ac yn hedd. Oed yna'n wir yn ein hachos ni. A than dy adain dawel bir yr wy'n dymuno'n byw, heb ymbleseri fyth mewn dim ond cariad at fy niw. Melysach nag yw'r diliau mel yw munud o'th fwynhau, ac nid oes gennyf bleser sydd ond hynny yn parhau. O cai fy llygaid, rhag i'm weld pleserau gwag y byd, ac i mi wyro byth oddi ar dy lwybrau gwerthfawr drud. Does gennyf ond dy allu mawr i'm nerthu i fynd ymlaen. Dy iachawdwriaeth yw fy ngrym am conquest i am can. Can ys sylfaen arall, nis gall neb ei osod, heb lawr un a osodwyd. Yr hwn yw Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ni yn diolch am y sylfaen hwnnw. Ni yn diolch am y cadernid. I ni yn diolch o Dduw am y ffaith dy fod ti wedi gwneud y cyfan ac bod ein iachawdwriaeth yn llwyr ohono ti. O Dduw, i ni'n gweddio byd ysbryd ar waith, yn tywys llwybrau traed eneidiau at droed y groes. Tead gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen drwy ganu'r emyn honno, 108, Iesu difyrwch fenaid drud yw edrych ar dy wedd. 108 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.